alat menolak halu dan sekumpu bengkok sekumpat hangat napas dan seterusnya. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi. Apakah benar dengan Ibu Sri Sulastri? Ya, Bisa disebutkan tanggal lainnya? tanggal 2 bulan 2 1981. Baik, di sini saya akan melakukan latihan napas dalam dan berdoa efektif setelah operasi ya Bu. Ya, Baik, sebelum melakukan pemeriksaan dan latihan, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya. ya. Baik, Ibu, selamat pagi. Selamat pagi. Saya perawat Aza yang bertugas pada pagi hari ini untuk merawat Ibu ya. Ya. Baik, saya cek dulu ya Bu. Baik, ini dengan nomor register 112234 ya. Dengan Ibu Sri Sulastri ya. Ya. Baik, ini saya akan melakukan latihan napas dalam dan berdoa efektif setelah operasi ya Bu. Ya. Baik, berdasarkan data Ibu telah melakukan operasi toraks dada ya Bu. Saya akan memakai sarung terlebih dahulu ya Bu. Ya. Baik Ibu, latihan napas dalam itu tujuannya untuk membuat Ibu semakin lebih tenang setelah operasi Ya. dan mengurangi rasa nyeri pada luka Ibu, kemudian mengurangi kecemasan Ibu setelah diberikan obat anestesi dan agar nyerinya tidak terasa lagi ya Bu. Ya. Lalu tujuan batuk efektif itu untuk mengeluarkan lendir dari jalan nafas atau tenggorokan ya Bu setelah pembedahan. Kan sebelumnya Ibu diberikan anestesi, kemudian mungkin ada yang seperangkat di tenggorokan ya Bu. Ya. Baik, prosedurnya nanti dilakukan latihan nafas dalam. Apakah Ibu pernah melakukan latihan nafas dalam? Nah, Baik, nanti dicoba lagi ya Bu. Ya. Kemudian saat melakukan latihan nafas dalam 2 kali, kemudian yang satunya lagi ditahan dalam hitungan ketiga, nanti mengeluarkan dahak ya Bu. ya. Melakukan batuk dan mengeluarkan dahak, dan nanti mungkin jika Ibu ingin mengeluarkan dahak dikeluarkan saja, dikeluarkan di sputum empat ya Bu. Ya. Baik, apakah Ibu mengerti? Baik, latihan ini kira-kira 10-15 menit ya Bu. Ya. Baik, apakah Ibu bersedia? Ya. Baik, ada yang ingin ditanyakan Ibu? Ada. Baik, saya mulai ya Bu. Ya. Mungkin untuk lebih nyaman lagi bisa posisi duduk ya Bu. Sputum ya Bu, mungkin perlu dikeluarkan. Nanti saya akan ajarkan latihan nafas dalam dan batuk efektif ya Bu setelah operasi. Baik, saya akan mengajarkan latihan nafas dalam ya Bu. Ibu bisa membuka maskernya. Baik, nanti Ibu menarik nafas dengan melalui hidung, Ya. kemudian dalam posisi mulut tertutup, dan nanti ditahan dulu, dan nanti dalam hitungan ketiga dari saya nanti langsung dihembuskan ya Bu, seperti Ya. meniup lilin. Ya. Baik, coba ya Bu. Dari hidung ya Bu, melalui hidung 1, 2, 3. 1, 2, 3. Coba lagi Bu. Coba lagi. 2, 3. Seperti meniup lilin. Ya. Baik. Baik, benar ya Bu. Ya.
Baik, selanjutnya menggunakan penyangga ya Bu. Karena Ibu berdasarkan data setelah melakukan operasi toraks pada dada, maka nanti bisa ditindih seperti ini, kemudian dua tangannya ditindih seperti ini untuk menghindari luka yang bergerak atau ya jahitan yang rusak ya Bu. Kemudian lakukan tarik nafas dalam, keluarkan, dan tarik nafas dalam, keluarkan 2 kali. Mari kita mulai. Baik, buka maskernya ya Bu. Baik, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Baik, saya tuliskan lagi ya Bu. Ibu, selanjutnya dilakukan batu efektif ya Bu setelah operasi, karena Ibu terdapat merasa nyeri dan adanya lendir ya Bu. Baik, saya akan mulai ya. Baik, saya cek auskultasi paru-parunya terlebih dahulu ya Bu. Sambil tarik nafas ya Bu. Baik Bu, benar di paru-paru Ibu terdapat. Baik Ibu, nanti bagian luka setelah operasi diberikan penyangga dan nanti dua tangan Ibu menindih agar jika nanti batuk tidak ada luka yang bergeser atau bergerak-gerak ya Bu, agar tidak merasa kesakitan. Baik, nanti kemudian lakukan tarik nafas dalam 2 kali, kemudian langsung yang ketiga latihan nafas dalam, kemudian ditahan, nanti dalam hitungan ketiga langsung dibatukkan ya Bu, akan bisa keluar. Nanti dilakukan 2 kali ya Bu. Baik, mari kita mulai. Baik, buka maskernya ya Bu. Baik, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas lagi, 1, 2, 3, baik, lakukan lagi ya Bu sampai dahaknya keluar ya. Tarik nafas lagi, keluarkan, tarik nafas lagi, keluarkan, tarik nafas, 1, 2, 3, batuk. Apakah dahaknya sudah mau keluar Bu? Baik, coba satu lagi ya Bu. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, 1, 2, 3, batuk. Apakah sudah keluar Bu? Baik. Baik, apakah sudah tidak ada dahak di tenggorokan Ibu? Ada. Baik, saya tuliskan lagi ya Bu. Baik Ibu, apakah sudah merasa lega? Ya. Apakah Mas sudah enakan di baik? Saya cek kembali ya Bu. Ya. Silakan. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Baik Ibu, sudah normal kembali ya Bu, sudah tidak ada sekutum dalam tenggorokan Ibu, paru-paru Ibu. Baik. Baik, apakah Ibu merasa lega sekarang? Apakah sudah tidak ada nyeri? Tidak ada. Baik, alhamdulillah ya Bu. Baik, nanti jika setelah operasi, 2 jam setelah operasi dilakukan latihan nafas dalam seperti tadi sebanyak 3 kali ya Bu. Kemudian latihan batu efektif setelah operasi itu 2 jam dalam 2 hari ya Bu. Baik, terima kasih Ibu atas waktunya. Nanti jika ada keluhan atau kendala bisa memanggil perawat saya atau perawat lain ya Bu. Baik, terima kasih Ibu atas kerjasamanya. Baik, posisi semula ya Bu. Terima kasih ya Bu.
Saya konfirmasi